Bon, côté on organise une association, l'association des femmes. Le comité de village, nous avons les associations parce que l'intatas la hibérique. Nous avons fait des choses. ذي القديش دونك نصفر راسنا مكان كي قدش الانصوب نصفر راسنا مكاريين ميكس مكارات مقدره مكان يحمالون مكات مكارا قدش مكار معاونين القديش هكني دونك تسد تسد تاعكم تفسست شاك فيستيفيتي انا نخدم ودن تفالا ودن تفالا اوغور ديكس نفرح حتى مثل ميدنا إيه إلمن دنت فسكا في سمرة وسديس نغا كونتا هذا وندهدو يونس فرو يخدم يوث انت مدياسين حملة طاسة طاس تجي ذن الفزيا أسنى هذه صغص فاربي ذي العمرين أسفرو يجي ذوين أيس طرح بن مرة سويدي لان ذاكي سلامة أذي لي ذي الخطر نون أنا صاحب سين مقاول نادي جوسان الحرمية جوسان غور الساحل سينا أنك أول البريزيدون دو لا بي سي بي أ بي سي زارنات جيني أول بي أدنوغان غور لا ليغ أدنوغان سين كوليسيا إي بيان سور سي بي أ بي وي كي ما ديكلاري لا سيمان نوفات تدرت لنا شوية ما شما تفتح كوفيا ليونا ديال زون سمانة هكا قال ماذا الجماعة انسو فيه سوان انسو فيه سوان وانسو فيه سوان مسي القار في اللون قرا سويت من قلات بضد وسنين صار جوز توفرا دونك هي السيكي بضد وسنين صار جوز توفرا اسن ارتجمير تيث مطوث ايميا تدوي التاكي نرا كونتار في 16 هادي دروندي تدرت كين الساحل تجميل ثم قران تيث مطوث ثم طوث الجزائري سير كمال سير الجمله ايميا ثم طوث سلي كومباينس اما دي الوقت اللي نلقارا اما ابري لانديبوندونس اما السنه كي نكورا نوالا بلي تمطوط ما تحرك اتحرك كو ستمتي تساوي داك ودس اين الهان نسالم تدويل تاكي ادكلو داغ نسوين الهان ثان ميت تمقرانت في الاول Nous sommes aptes et nous sommes dignes de ce pays. Nous sommes dignes de cette terre. Les Sahel qui ont contribué à ce qu'il y a à la préparation de cette édition, disait Takim, ils sont dignes de cette terre. Donc, à Dinirken, je souhaite la bienvenue à toutes les délégations et diocèses, surtout étrangères. Nous sommes une terre accueillante. Nous sommes un peuple ouvert à toutes les cultures du monde entier. C'est ça qui fait notre force, c'est notre ouverture aux autres cultures. À Sakim, à Chad Dinirken, à Sninir, à Marhvaïswen, ار فدرت نسحل مرحبا يسون ار فغيوانت نثبوس كان مرحبا يسون ار الولايه انتيزي وزون فو سوري شيزو شيفو بوندون تو لو سي جور انداكيني اون ذا فان مينوت سيلونس ا لا ميموار دي مارتير دو لا غار دي ليبراسيون دي مارتير دو لا ديموكراسي خيرا بنيغلين افتريليا اون مينوت سيلونس سيفو بلي علي نول Justement, c'est un peu exceptionnel l'édition, je peux dire.
Ça veut dire tout ça de juste essayer. Donc c'est l'événement, c'est la finale de la CAN. Donc, Inch'Allah, nous allons faire l'équipe nationale de Mortna. Juste naviguer le mouvement populaire, la révolution pacifique de Mortna. Donc, il y a 15 ans, il y a le Hajia. Je me rends à racisme, la Ligue des Arts dramatiques. Mais je voulais raconter, c'est un espace de liberté. Donc, vous lâchez la censure. Donc, tout le monde exprimé, il y a que dans toutes les disciplines artistiques, il y a que l'art, donc tout le monde peut participer. C'est parti! Il fallait à tout prix que le village intervienne dans, symboliquement dans, dans le point de départ de mon travail. À l'époque, dans le premier village où nous sommes intervenus, ça a été avec une main, d'une main d'un des villageois, c'est Salah Silem Lahirahmo, qui avait laissé sa main. Mais d'après, bon, je me suis rendu compte que, parce que moi je travaille avec des points et des lignes. Le point, c'est le début de chaque chose. Le point, c'est la semence, c'est l'émergence, c'est l'émergence de tout. نزو دي فسكيغي تي 16 لا كونطار يشبح مليح مليح ايمي دارزاني براني كل وان انسي دي روح اسني مرة انسو في سوان مرحبا سوان نسلامة سعد من الوقت يقلزونا كودنا شويت غور شويت صغور سن شويت صغور نار ان شاء الله تفغنت تقولنا فين يقلزونا